Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Shh, shh, mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Shh. Helo bawb! Dych chi'n barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Heddiw, gawn ni stori am y bwlb yn torri. Ar ôl swpar, un noson, roedd Bolgi a Triog yn chwarae pêl yn y gegin. Wel, dyna i chi sbort. Ond, ciciodd Bolgi'r bêl yn uchel, uchel, a Pshh! Dyma'r bêl yn taro'r bwlb gola. Dyna'r bwlb wedi torri, ac mi ath bob man yn dywyll. Helo! Meddai Bolgi. Lle mae pawb? Da ni'n y twllwch! Gwaeddodd Deryn. A dyna lle roedd pawb yn baglu ar draws ei gilydd yn y twllwch. Baglodd Jangle dros drwnc plwmp. Baglodd Bolgi dros y bêl. Hedfanodd Deryn i mewn i llew. O, dewch wir! meddai Jangle wedi cael digon ar hyn. Pawb i'r gwely, gan ni roi bwlb newydd yn y lamp bora fory. Ac i ffwrdd â phawb i'r gwely. Deffrodd Bolgi yn gynnar, cyn pawb arall. Roedd o'n poeni i fod o wedi torri'r bwlb. Rhaid i mi roi bwlb newydd yn y lamp, medda fo wrth ei hun. Dyma fo'n codi, yn ddistaw bach, ac allan â fo i'r ardd efo rhaw. Cyn i neb arall ddeffro, daeth Bolgi yn ôl i'r gegin. Roedd o'n faw i gyd. Be ar y ddaear oedd o wedi bod yn neud? Dyma fo'n estyn yr ysgol fach ac yn dringo at y lamp. Tynnodd y bwlb oedd wedi torri, wedyn estynnodd lwmp brown budur a'i stwffio lle roedd y bwlb i fod. Ond, doedd o'm yn ffitio. A phan bwysodd Bolgi'r switch, dath y gola ddim ymlaen. Wel, am siom. Roedd Triog 'di clywed y sŵn, a ffwr â hi i'r gegin. Be ti'n neud, Bolgi? holodd Triog. A wedyn, edrychodd ar yr holl bridd ar y llawr. A be di'r llanast 'ma? Wel, mi es i nôl bwlb newydd, eglurodd Bolgi, am mod i 'di torri'r llall, ond yy, dio'm yn gweithio. Chwarddodd Triog dros bob man. Ah, Bolgi, meddai. Bwlb blodyn ydi hwn. Bwlb gola sy angen. Mi a i'r siop i brynu bwlb gola newydd. Well i chdi glirio'r llanast 'ma. Ath Bolgi ati i glirio'r holl bridd oedd ar y llawr, a rhoi'r bwlb oedd wedi torri yn y bin. Pan ddath pawb i lawr am frecwast, roedd bob man yn daclus eto. Lle mae Triog? gofynnodd Plwmp. Wedi mynd i'r siop, meddai Bolgi, i brynu bwlb newydd. O, syniad da, meddai Jangle. Neu byddwn ni'n y twllwch eto. Fel oedd pawb yn gorffen eu brecwast, cyrhaeddodd Triog yn ôl o'r siop. Alla i gael dy help di, plîs, Jangle? gofynnodd. Wrth gwrs, meddai Jangle. Gofynnodd Triog i Jangle dynnu'r bwlb blodyn oedd Bolgi wedi stwffio i'r lamp a rhoi bwlb iawn yn ei le. Dyna fo! Gweithio'n berffaith. Wel, hwre! gwaeddodd bawb. Tyd efo fi, meddai Triog wrth Bolgi. Dyma nhw'n mynd i'r ardd ac yn dod nôl efo potyn yn llawn pridd. Planna di dy fwlb yn hwn, medda Triog. Wedyn, rho ddŵr iddo fo bob dydd, a cyn hir, fe fydd yna flodyn tlws yn tyfu. Roedd Bolgi wrth ei fodd. Plannodd y bwlb yn ofalus. Roedd o'n edrych ymlaen at weld y blodyn yn tyfu. Wyddoch chi be, ffrindiau? medda Jangle. Dwi'n meddwl y byddai'n syniad da iawn peidio chwarae pêl yn y gegin eto. Dim ond yn yr ardd. Roedd pawb yn cytuno fod hynna yn syniad da iawn, yn enwedig Bolgi. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does na'm byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, gewn ni stori am het newydd Triog. Roedd Triog wedi cael het newydd yn anrheg penblwydd. Het goch oedd hi, un fawr gynnes, gyda pom-pom ar y top. Roedd Triog wrth ei bodd gyda'i het newydd, a byddai'n ei gwisgo bob diwrnod i chwarae neu i fynd am dro. Doedd gan neb arall het, ac roedden nhw i gyd yn meddwl bod Triog yn edrych yn smart iawn yn ei het newydd. Un diwrnod, tra roedd pawb yn chwarae yn y parc, cafodd Deryn syniad. Ble mae Deryn? holodd Cyw, ar ôl sylwi ei bod wedi diflannu ers tro. Ar y gair, daeth Deryn yn ei hôl, gyda rhywbeth ar ei phen. Edrychodd pawb yn syn. Be sy gen ti ar dy ben, Deryn? holodd Cyw. Wel, het, wrth gwrs. Roedd Deryn wedi penderfynu ei bod hi eisiau het newydd, felly roedd wedi creu un ei hun. Ond bwced yw hwnna, meddai Cyw. Bwced i wneud castell tywod. Dechreuodd pawb chwerthin. Dim ots, meddai Deryn gan wenu. Mae'n gwneud y tro yn iawn i mi, fel het. Roedd pawb wrth eu boddau gyda het newydd Deryn. Y diwrnod wedyn, roedd pawb yn chwarae yn y parc eto. Roedd Triog yn gwisgo'i het newydd goch a Deryn yn gwisgo'i het newydd hithau. Ble mae Bolgi? holodd Cyw ar ôl sylwi bod Bolgi wedi diflannu ers tro. Ar y gair, dyma Bolgi yn dod gyda rhywbeth ar ei ben. Edrychodd pawb yn syn ar Bolgi. Be sy gen ti ar dy ben? holodd Cyw. Wel, het wrth gwrs, meddai Bolgi. Roedd Bolgi wedi penderfynu ei fod e eisiau het newydd hefyd, felly roedd e wedi creu un ei hun. Ond Bolgi, pot blodau yw hwnna, meddai Cyw, i dyfu blodau ynddo. Dechreuodd pawb chwerthin. Dim ots, meddai Bolgi gan wenu. Mae'n gwneud y tro yn iawn i mi, fel het. Y diwrnod wedyn, roedd pawb yn chwarae yn y parc eto. Roedd Triog yn gwisgo'i het newydd goch, Deryn yn gwisgo'i het newydd hithau, a Bolgi yn gwisgo'i het newydd e. Ble mae Llew? holodd Cyw, ar ôl sylwi bod Llew wedi diflannu ers tro. Ar y gair, dyma Llew yn dod gyda rhywbeth ar ei ben. Edrychodd pawb yn syn ar Llew. Be sy gen ti ar dy ben? holodd Cyw. Wel, het wrth gwrs, atebodd Llew. Roedd Llew wedi penderfynu ei fod e eisiau het newydd hefyd, felly roedd e 'di creu un ei hun. Ond Llew, sosban yw honna, meddai Cyw. Sosban i goginio ynddi. Dechreuodd pawb chwerthin. Dim ots, meddai Llew gan wenu. Mae'n gwneud y tro yn iawn i mi fel het. Erbyn hyn, roedd gan Triog, Deryn, Bolgi a Llew hetiau newydd gwych. Dwi'n gwybod, meddai Triog yn gyffrous. Beth am i ni ffeindio het newydd i Jangle, Plwmp a Cyw hefyd? Ac yna cael parti hetiau. Ie, syniad gwych! meddai pawb. Hwrê! Bu pawb yn brysur yn chwilio yn y parc, yn yr ardd, ar y fferm ac yn y tŷ am rhywbeth fyddai'n gwneud het i Jangle, Plwmp a Cyw. Ar ôl llawer o chwilio, daeth pawb o hyd i'r het berffaith. Roedd Cyw wedi cael het côn traffig. Het fawr, oren, oedd fel triongl mawr ar ei phen. Roedd Plwmp wedi cael het trwmped, het aur, ddisglair, oedd yn cyrlio'n uchel uwch ei ben. Ac roedd Jangle wedi cael het bin sbwriel, het fawr gyfforddus oedd yn ffitio'n dda am ei phen. Edrychodd pawb ar eu hetiau newydd, a chwerthin dros pob man. Nawr, roedd hi'n amser am parti hetiau. Bu pawb yn dawnsio, canu a chwarae drwy'r prynhawn yn eu hetiau newydd. Am sbort a sbri! Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, Does dim byd gwell na chael stori bach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.